adorá Bo. Segun Señor Dios nos aplaudí Bo presencia, segun nos drenta den Bo presencia, sigui papia cu nos, sigui trata cu nos, sigui haci e cosnan cu abo so por haci den e bida di un ser humano. Y no dice un ser humano, pero awor nos ta yunan di Dios. Esnan cu a kere y a acepta Cristo Jesus, Señor Dios, Bo a duna nan e derecho pa bira yunan di Dios i awe nos ta sklama na Bo komo Tata, nos Tata, Abba, mi Señor. P'esei, for di e lugar ei awe, no laga nos retené nada, pero juist entregá tur, pero tur kos na Bo. Laga den e kas di Dios tin goso. Laga den e kas di Dios, mi Señor, Bo nòmber wòrdu alsá. Laga den e kas di Dios e nòmber di Hesus ta sentral. Den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Spiritu di Dios, Bo ta sumamente bon bini. Abo a wòrdu mandá, duná, regalá pa manifestá na nos Tata, Yu i Bo mes. I manera Palabra di Dios ta bisa, Kaminda Spiritu Santu ta wòrdu rekonosí komo Señor, einan tin libertat. Holy Spirit, nos ta rekonosé bo komo Señor. Nos ta rekonosé bo komo e úniko ku por trese na nos Tata, Yu i bo propio administrashon na nos bidanan. So sea bon biní i awe hasi di nos bida eksaktamente e boluntat di Dios. Den e nòmber di Hesus, laga tur ku por ta ta tristu, adolorí, desapuntá, loke sea, Señor, bira tur esei pa baile, pa goso, Señor, awe, den e nòmber di Hesus. I nos ta gradisí bo ku na final di e sirbishi aki nos ta bai kas diferente ku nos a bini. Den e nòmber di Hesus, Tata. Esnan ku ta sigui nos tambe, Tata, eifonan, nos ta pidi bo bo bendishon riku te kaminda nan por ta awor akinan, sea komo individuo òf komo famia. Bendishoná nan rikamente den e nòmber di Hesus. Aleluya! Duna Señor un fuerte aplauso. Gloria na Dios. Thank you, Jesus. Danki Señor. Bon nochi rumannan. Rumannan awe nos por bisa un felis fin di aña 2020. Un aña ku a siña nos di bèrdat ku si nos tin Dios nos no tin falta di nada. Amen. Rumannan, ban laga nos fe no ta den e 2021 ku tin ku bin, pero laga e keda den e Cristo ku lo bolbe bin. Amen. Amen. Awe ku un kurason agradesido nos ta bin dilanti Señor i nos por bisa ku nos ta berdaderamente bendishoná. Ku e grasia i e fabor di nos bon Dios ku ta fiel, ku a alkansá nos apesar di tur kos. Amen. Ruman, si bo ta sinti bo bendishoná awe, keda pará, ban lanta, ban kanta, ban adorá Señor. Amen. Ban kanta na Señor ku nos ta bendishoná. Amen. Eso! Hisa, hisa! Ah. Pa nos un gran honor di por canta den harmonia, di por alaba Señor. Nos ta bendiciona, nos ta bendiciona, cu alegria den nos alma. Nos ta bendiciona, nos ta bendiciona, nos ta bendiciona, cu alegria den nos alma. Nos ta bendiciona. un dushi melodia, esta un dushi sensashon di por disfrutá di bida ku un humilde konvishon. Kosechá di kada dia, semper bon di kurason, deklamá un poesia, reflehá mi nos pasión. Nos ta hendenan dichoso, hopi amabel i felis. Den spiritu nos ta riku, bon plaser ta nos rais. Semper kla pa yuda otro, semper kla pa duna un man. Ku respet pa nos prinsipio, nos ta fiel manera ruman. Dushi yu. Ate papi. Nos ta lanta den alegria. Un bon dia henter famia. Hopi sonrisa p'e turista. Nos ta generoso. Hopi dichoso. Hele. Rumannan ku nos alma yen di alegria, nos ta adorá i glorifiká Señor tur dia! Nos ta lanta den alegria, un bon dia, henter famia, henter sonrisa, café turista, nos ta generoso, hopi dichoso. Rumannan, ke aña aki, tur loke e enemigu a plania kontra abo i bo famia ta bai afó! Den nomber di Hesus! Nos ta hendenan dichoso, hopi amabel i felis. Den spiritu nos ta riku, ser kortes ta nos rais. Semper kla pa yuda otro, semper kla pa duna un man. Ku respet pa nos prinsipio, nos ta fiel manera Nos ta bendishoná, nos ta bendishoná. Nos ta bendishoná. Alegria den nos alma, nos ta bendishoná. Nos ta bendishoná, nos ta bendishoná. Alegria den nos alma, nos ta bendishoná. Forsa! Berdaderamente bendishoná. Oh. Alegria! Nos ta bendishoná i nos tin goso, amèn. Den mes espíritu aki, ta ke pa nos a lesa Numbernan 6, 22 pa 27. Ruman Juribeth, mi ta bai ora pa bo extra. Gloria a Dios. Esaki ta un bendishon saserdotal, e ta un benedikshon aróniko. I awe ku nos ta yegando un fin di un otro aña, e ta bon pa nos kanta esaki, lesa esaki, pa nos por invitá e Spiritu di Dios i pidi Dios pa un bendishon divino. Amèn. Nos por lesa esaki un ratu? E ora ei Señor a papia ku Moises, bisando, Papia ku Aaron i ku su yu hòmbernan, bisando, Asina boso mester bendishoná e yunan di Israel. Boso mester bisa nan, Ku Señor bendishoná bo i warda bo. Ku Señor hasi su kara resplandesé riba bo i tene miserikòrdia di bo. Ku Señor halsa su kara riba bo i duna bo pas. Asina nan mester invoká mi nòmber riba e yunan di Israel, i e ora ei ami lo bendishoná nan. Amèn. Sí, Señor. Awe nos ta pidi e bendishon divino aki pa ayuda, pa guia, pa pas. Pa Dios su protekshon ku ta mantené nos den e pakto ku nos tin kuné. Amèn. Meskos ku Señor Dios a wara Israel, asina Kristu Hesus, nos Wardador, lo warda nos, nos yunan, nos famia for di tur maldat i perdishon. Amèn. Bo ta deklará esaki awe? Ruman, si bo ta ku bo famia awe, brasa nan. Si bo famia no t'ei i bo ta para den fe pa nan, bo ta estrechá bo man, bo ta kanta ku nos i bo ta kubri nan. Amèn. Spesialmente e tatanan di famia, saserdotenan di kas. Para ku nos den fe pa ku esaki. De Heere zegent en bescherm je. Laat zijn gezicht op je schijnen en is genadig naar jou. De Heere wendt zijn gezicht naar je en geeft je rust. Amen. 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 Zijn genade op jou zijn en op duizend generaties, op je familie en je kinderen en hun kinderen en hun kinderen. E te cubra con su gracia hasta mil generaciones, tu familia y tus hijos y los hijos de tus hijos. Con su gracia sea cubo de mil generaciones, con familia y boyuna y nayuna y nayuna. May his favor be upon you and a thousand generations and your family and your children and their children and their children. Let his presence be before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you. He is with you in the morning, in the evening, in your coming, in your going, in your weeping and rejoicing. He is for you. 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 Amen. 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 Mas risibí esaki. Amen. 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 Su presensia. Su presensia bai bo dilanti i sigui bo, banda di bo, rondó bo, e ta den bo, e ta ku bo, e ta ku bo, den mainta, den anochi, bo entrada, bo salida, den bo tristesa i bo goso, e t'ei pa bo, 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 e t'ei pa bo. Amen. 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 Bisa amen den fe. Amen. Amen. Asina sea, Señor. Amen. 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 Aleluya. Danki, Señor. Nos ta yama nos pastor. Danki na Señor. Aleluya. Gloria na Dios. I mester algun hende yuda mi ku e lessenaren. Rumannan, bon nochi. Ban duna Cristo un aplouso fuerte. Aleluya. Danki na Señor. Bo ta kontentu na kas di Dios? Yes. Señor ta bon. Nos ke make sure tur hende ta komprondé. Si mi pone un poko lus pa mi lesa loke mi tin mi dilanti. Nos ta spera ku tur hende ta komprondé papiamentu. Tur hende ta komprondé papiamentu? Mester tradukshon òf, si? All right. Pero nos ta dal bai den papiaments. Danki na Señor. Mas awero nos ta tuma e ofrenda i ke kos einanan. In the meantime, nos ke bendishoná boso ku un palabra ku Dios a duna. I mei ora mas o menos promé ku mi yega akinan mi keda kla kuné. Pasobra mi ta ke make sure ku mi ta tende bon kla di Señor kiko e ke papia na esnan ku tin oido pa skucha loke tin di bisa awe. Djadumingu awor mi ke kòrda boso ku ta nos promé sirbishi i ku e dia ei normalmente nos ta duna e tema di aña. I e tema di 2021 ta bai ta famia. Ya, hopi bia esaki ta un tema neglishá dor di nos tur. Pero somehow Dios ke pone un énfasis ariba esaki otro aña. Esei no ke men ku nos ta bai dediká asina tantu na famia ku nos ta disparsé for iglesia, no. Nos ta bai pone kosnan den nan balans korekto. So tin bia nos ta fe balans. Bo san sa ki mi ta papia dje, to? So, poniendo tur esaki den balans, mi ta kere, mi ta kere mirando e e persepshon spiritual ku mi ta hañando e kosnan, mi ta kere ku lo bai bin bendishonnan grandi pa kada matrimonio i pa kada famia. So pa bo tin un famia bo mester un matrimonio. Pues loke no a bai bon den matrimonio, Dios ta bai hasi algu den 2021 kuné. I si e núkleo prinsipal di un sosiedat ta bendishoná, e sosiedat ei ta bendishoná. I e mundu lo ta bendishoná si tur pais por ta bendishoná ora e núkleo prinsipal di un sosiedat ta bendishoná. Amèn? Gloria na Señor. Pero awenochi nos ta bai sera e aña aki i para ketu un ratu ku algun pensamentunan i djeinanan sali dje aña aki i drenta den e temporada nobo ku Dios ta bai duna nos aki na un par di momento. Amen? Nos ta kla pa drenta 2021? Ok. Mirando kiko tur nos a pasa den e aña aki, un ta un kos manera, manera dje dosor bati tur kos ta kambia wero. No. Nos a siña aña aki yen di lèsnan balioso. No ta dis bo ta Dios fup aña bòlta, m'a tira un pagara, m'a kome un sùls por ai, anto kos ta kambia. No. Si bo no proboká e kambio ei, bo por tira kuantu klapchi ku bo ke, bo por sapatia kuantu ku bo ke den un paña bunita, nada no ta pasa. Fe ta un asuntu ku tin ku yama Dios. Bo fe no por ta drumí. Bo fe no por ta somewhere anto bo mes, bo sa ta komprendé. Esei aña aki nos a siña hopi kos i nos tin ku bira Cauteloso, nos tin cu bira real, nos tin cu bira serio y mi por menciona yen di cosnan mas. Gloria na Señor. Awe nos ta bay papia di bida nobo saca for di dolor. Y mi kier pa boso pone hopi bon atencion pasobra Ora bo abri e Palabra di Dios te na final, Dios no ta exclui sufrimentu den e bida di e creyente. Es mas, sin e sufrimentu bo no por identifica bo mes bon cu Cristo. Si bo ke dis e gloria so, e no ta completo. E ta un evangelio incompleto. Bo ke pa evangelio yega na bo completo, bo tin cu balanc'é cu e sufrimentunan cu e Palabra di Dios ta papia di dje. E sufrimentunan ei, for di nan Dios ta bai saka bida nobo, komienso nobo, oportunidatnan nobo, gloria mayor, ku tur e kosnan einan ku nos ta gusta tende. Amen? Mi no ta, gloria na Señor. Mi no ta kontra di nan, pero juist nos tin ku papia kon pa yega na nan. I kon pa yega na nan no ta, no ta popular. Awendia bo tin un abon ki bo ta prediká, si no otro hende ta bai laga bo. Awel, lama siña aña aki, prediká e palabra di Dios, wèder nan ke keda, wèder nan ke bai. Prediká e palabra pa lo manera e ta. Manera e ta. I awenochi nos ta bai hasi meskos sin kambia, sin basilá. Ban wak Isaías 66, versíkulo shete i nuebe. I aki nanan, Alright. Mi no sa si bo sa. Isabella baña e version ku bo a manda? No? Ok. Anyway, mi tin e skibi. Mane sperta aire aki banda. Danki na Señor. Ok. Ban lesele, e ta bisa, promé ku el a haña doló di parto, Promé ku e bendishon bin awa kai. Danki na Dios. Promé ku el a haña doló di parto, el a duna lus. Promé ku su doló a kuminsá, el a duna lus na un yu hòmber. Versíkulo nuebe. Akaso mi ta laga e momento di parto yega sin ku mi ta laga e yu nase? Señor ta bisa. Òf ami, kende ta laga yu nase, ta sera matris? Bo Dios ta bisa. Wanta un ratu einan pasobra e versíkulo na New Century Version e ta bis'el den e siguiente forma aki pa bo komprondé. E parto, e ta us'el komo ehèmpel pasobra e tin un proseso di doló fuerte. Ami no sa, mi kasá konta mi. Ya? Einan e ta bisa, In the same way, I will not cause pain without allowing something new to be born. Ya? Lo mi no kousa doló sin ku, dus mi no lo laga algu nobo nase sin ku e doló bini. Ku otro palabra, e doló tin bin promé. Despues e bendishon ta bini. Esei e ta bisa einana mas o ménos. I den e proseso di e doló, e no ta laga bo sin wak e yu dor di sera e matris. No, una bes e doló kuminsá i di parti di Dios e ke pa e doló pasa lié, einan pa bo tin un indikador ku tras di e doló aki tin un bendishon grandi na kaminda. Esei ta bisa einana. Amen? Alright. Ban lesa awor Filipensenan unu seis. E ta bisa, Pasobra mi ta sigur di esaki. Nos a kuminsá papia ku hende wara. Nos no mester biba den nos fe ku emoshon. Mi ta sinti ku Dios ta, mi ta sinti por ta. No, no, no. Kosnan di Dios ta òf nan ta òf no nan no ta. Ata kinan Pablo ta papia fo'i prizon. No Ritz-Carlton. Fe prizon e ta bisa e palabranan aki, Mi ta sigur di esaki, ku esun ku a kuminsá e bon obra den boso lo perfekshon'é te na e dia di Kristu Hesus. Amen. I Oseas diestres diestres tambe ta bisa algu interesante. Ban wak kon e ta bisa na papiamentu. E ta bisa, Dolónan di parto ta bin riba dje. E no ta un yu hòmber sabí, pasobra e no mester tarda ora matris habri. Ku otro palabra, e ta bisa, Pain has come to the people, doló a bini na e pueblo, like the pain of childbirth, meskos ku e doló di parto. But they are like a child who resists being born. Nan ta manera yunan ku no ke nase. Nan ke keda ainda skondí den e doló. Den e lugá kaminda Dios a usa pa trese e nobo. Ya. The moment of birth has arrived, but they stay in the womb. Dus e matris ta abrí, e lugar di eksilio a habri, pero nan ta keda para einan. I Dios ta bisa, M'a habri e porta. Ku otro palabra, Nase, sali, bin afó. Amen! Gloria na Señor. Tata, danki pa bo palabra. I laga e palabra aki hiba nos na un lugá kaminda nos ta komprondé bo proseso bon, den un bon balans. I pa asina kinanan, no un di yanüari, pero e siguiente dianan nos dilanti, nos ta komprondé ku ta un proseso nobo bo ta bai kuminsá kuné den nos bida. Den e nòmber di Kristu Hesus, danki ku bo ta un Dios serio ku nos i no un Dios di hasi wega ku nos. I nos ta gradisí bo pa kada i kada un kos ku bo a permití den nos bida. Den e nòmber di Hesus, amèn i amèn. Boso por tuma asiento. Masha danki. Dis ku e tres versíkulonan aki ta hopi poderoso, pasobra foral awor kinanan ku nos ta serando un aña i básikamente ta momentonan a keda promé ku e aña nobo. I Dios ta respetá tempunan, temporadanan, ya, un aña ku ta sera, un aña ku ta habri. Dios ta respetá kos, pasobra e palabra mes ta mustra Esei. Dus nos por ser un aña habri un aña nobo. Nos por papia di e bieu i papia di e nobo. Nos por. Tur esei ta ok. Dus, Ora wak bon, nos ta serando un proseso kinanan pa bai i drenta den esun nobo. Amen? Anto Isaías 66 versíkulo 9 ku nos a kabi lesa, enkele ke ta papia kinan di e nasimentu di e nashon di Israel, pero mi ta mira tambe i siña ku Dios tin e kapasidat pa saka algu nobo for di doló. Ku Dios tin e kapasidat di saka bida nobo for di doló. Ku e por saka komiensonan nobo for di doló. E por saka oportunidatnan nobo for di dolor. Anto esaki sobrenaturalmente. Bo pregunta ora bo lesa Isaías 69, ta bisa, Un nashon por nase den un dia? Sí, i el a nase den un dia. Jerusalèm a bini na eksistensia den un ratu. I si mi pone spiritualmente, mi por bisa bo esaki tambe, ku na e momento ku bo risibí Kristu Hesus komo bo Señor i Salbador, bo ta nase komo un nashon, e pueblo di Dios, den un ratu. Gloria na Señor. Dus Dios tin e kapasidat pa hasi esaki. Anto loke ta skibí nan ta ku esaki ta mes unstoppable ku ora un hende muhé kuminsá ku e proseso di duna lus. Una bes e dolónan ei kuminsá, e yu ei tin ku bin afó. E tin ku bin afó. Anto e Palabra di Dios ta bisa, Mes sigur ku esei ta asina, mes sigur òf asta mas, Dios ta saka for di dolor komiensonan nobo, bida nobo, oportunidatnan nobo, i etsetera, i etsetera. Nos por duna e gloria awe nochi p'esei? Haleluya! Ku otro palabra, mi por konfia Dios ku loke kuminsá, e ta keda kla kuné. E no ta laga e na mitar. Ora e kuminsá un proseso, mi por konfi'é ku e proseso. Dus henter 2020 a bai manera a bai, keda konfi'é i drenta 2021 ku e mesun smile di 2019 nèt promé ku djesdusor. Yes! Loke Dios a primintí, e ta kumpli kuné. Bo tin ku puntra Josué esei, Josué 23, 14. Wak su eksperiensia akinanan. Josué 23, 14. Oh, no, 23, por ta mi a skibi e fout ora mi a manda awe. E ta 23, 14. Einan e ta bisa ku tur loke Dios a bisa ku lo a bai pasa, a pasa. Awor mira, awe mi ta bai e kaminda di henter mundu. Ku otro palabra, mi ta bai pa ta ku Señor. I boso sa di henter boso kurason i di henter boso alma ku ni un palabra di tur e bon palabranan ku Dios, boso Dios, a papia tokante di boso no a faya. Tur a keda kumplí pa boso, ni un di nan no a faya. Ey, skucha! Papia ku un par di hende den dianan aki, pasó 20 20 a bai manera a bai, ay no, Cristo ta bin mañan mion. Tur e kono ku mi ta tin pensá, mi ta bai kambia di idea, mi ta bai stòp, no, muchu esfuerso, kiko ku kiko, mi di, kiko? Loke Dios hasi den 20 20 tabata un sakudí pa nos lanta fe soño. Ma su promesanan ke el a hasi bo, e palabranan ke el a duna bo, lo kumpli. Kada un lo kumpli. Kon bo ke men stòp? Kon bo ke men baha? Kon bo ke men bai sinta? Kon bo ke men retirá? Kon bo ke men ke men tur loke Dios a papia ku bo ta ta mentira? Bo ta ègt kere ku tur e palabranan ei ku bo a risibí di tantísimo hende ku no ta relashoná ku otro, ta imposibel pa nan a reuní i bisa, Awor nos ta bai dun'é e mesun palabra. Bo ke mi bisa mi ku tur e palabranan ei ta mentira, ta lokura? Sí, pero wak kon 2020 a bai. Henter mundo shen aña pasá tambe mes kos a tuma lugá. I muchu mas hende ku a muri ku awo. E vakuna di e tempu ei a tuma 40 aña pa nan a produsié. Esun di aña ke tuma un aña. Despues di e pandemia aya ku a tuma shen i piko aña pasá, ku a tuma luga shen i piko aña, e iglesia splota bira mas grandi di loke tabata ta. Si el a pasa shen i piko aña pasá, e ta bai pasa awor tambe. Sea mi ta kere. Ami ta kere Dios a trese un sakudí pa esnan ku ta lantá lanta mas, pa esnan ku ta drumí lanta, i pa esnan ku tin un pia den un pia afó disidí. Òf bo ta aki òf bo ta aya. Pero mi no ta bai permití lou mas den mi kas, mi no ta bai permití lou mas den mi prosesonan. Un bon sakudí nos aña binti binti. Wake up! Wake up! E doló fe ora yega na bo, bo mester sa, no un sentimiento, bo mester sa ke ta un indikador ku bo bendishon ta na kaminda. Awe e doló a dura mas largu ku e mester a dura, esei ta bisa mi ku e bendishon ta mas grandi ku esnan usual. Kiko ku ta ku a kousa bo doló, òf ken ku ta ku a kousa doló, Dios a us'el komo instrumento pa trese e nobo ku e tin prepará pa bo. Awor, Hosea diestres diestres ta siña nos algu i den nan kaminda ta bisa, Hey, e dolor ta parti di e proseso. M'a habri e matris pa bo sali. Awor bo ta asina spantá ku bo no ke sali. M'a habri e porta di eksilio pa bo sali, pero bo ta asina spantá ku bo ke manera baha guardia. Bo ke hasta pega soña ei den. Esei tabata lugá ku m'a usa pa saka bo i tira bo den bo bendishon, anto bo ke keda ei den. Oseas diestres diestres ta bisa, E yu kin ta sabí, pasobra en ke nase. E yu kin ta sabí, pasobra e ke keda ei den. I bo no ta suppose di keda ei den. Tende, e doló Dios kier pa e ta mas kòrtiku posibel. P'esei e ta bisa, bo dolornan momentario, bo dolornan temporario no ta kompará ku e gloria mayor ku ta na kaminda. Bo ke sali òf bo ke keda? Ami, kueste loke kueste, te kaminda mi por fuera, bin afó. Nada mas di ke di den pa hasi. Nase! Señor, mi ke nase! Saka mi afó! Yes! I want to be born! Mi ke nobo! Bo mester kier esei, pasobra esei fe ta. Fe ta dinámiko, fe ta aktivo, fe ta kere den Dios, fe ta move, fe ta hasi, fe no ta drumi, fe no ta duda, fe no ta kuestioná. Fe ta kere na tur momento. Fe ta konfia na tur momento. Fe ta spera na tur momento. Fe ta hasta wak loke no t'ei ainda komo si fuera ke t'ei kaba. Nos t'ei? Alright, muy bien. Ora ki nanan, mi ta bai menshoná kuater kos, i muy probablemente tin hopi mas, Pero esaki ta e cuatro cosnan cu Señor a mustra mi. Ta aki nan a tarda un poco prome cu mi bini. So mi di, Señor, ami no por papia cu tur hende pareu usando un mensahe, pero abo si. Si bo papia cu mi, mi por trece cosnan cu por touch tur curason pareu. Esei semper ta un reto ku mi tin na mesa ku Señor i e ta pone ku mi tin ku busk'Ele, mi tin ku biba un manera ku mi ta tend'é ku klaridat. I tin bia ora e kosnan bin ku klaridat mi ta haña mi den problema. So nan ta asina dirèkt ke nan ta kere ku mi ta bezig ku otro kos. No, e ta Dios papiando ku bo pasobra mi a pidié pa e papia ku nos. I si mi pidié pa papia ku nos, ora e papia ku bo, no rabia ku mi ku ta e mensahero, ku ta dis e kanal. Bisa Señor danki. Ya, tin bia ta zona dushi, tin bia ta zona fastioso. Pero gradisí Dios pa tur dos. Mi tambe ke bin kinan tres un mensahe ku ta gloria aleluya so. Bo a kere mi tin gana di para kinan wanta sla? No! Pero esei no ta evangelio manera e Palabra di Dios ta mustra. It needs to be in balance. Amen? Glory to God. So, wak bon ki nos ta hasi kinan awor aki nan cuatro punto. Pero prome ku mi drenta den e cuatro puntonan, ban analisa no solamente binti binti, pero ban analisa di dia ku ban nase te awe. Pasobra loke a pasa den binti binti no ta normal. No ta un kos pa bo tuma leve. No ta un kos ku a dis pasa pasobra a pasa. Aba yega i wak algu asin ki pasa? Ami nunka. Ma tende ku algu asin a pasa o shen piko aña pasá. Pero mirando e kosnan den nan konteksto di doló kon nan ta pasa, you have to pay attention. Bo tin ku puntra Dios, Pakiko? Awenochi Señor ta bisa, Analisá di dia ku bo a nase, hinka binti binti aden i despues prepará bo pa loke ta bin. Pasobra e doló no t'ei zomaar. I kon e doló yega na bo no a bin zomaar. E por ta algu, e por ta ta dor di un hende òf mas hende. Esei no ta importá. Importante ta ku e doló t'ei i pasobra e doló t'ei mi sa ku un bendishon ta na kaminda. P'esei mi tin ku analisá loke a pasa bon, pa mi no keda pegá den e kosnan ku a pasa, tranká den e kosnan ku a pasa, traumá di e kosnan ku a pasa, amargá di e kosnan ku a pasa i etsetera. Dus loke nos ta bay hasi awenochi ta analisá i laga lòs, analisá i laga lòs, analisá i laga lòs. Nos mester laga lòs pa nos avansá. Si bo no laga lòs, bo ta keda pegá. No ta esei Osea diestres diestres ta papia di dje? E yoki no ta sabí paso e no ke sali di e matris. Ku otro palabra, den e lugá di doló bo ke keda pegá. Den e lugá di doló bo tin algu tení i e por ta miedu, e por ta inseguridat, e por ta rabia, e por ta desapunto, e por ta kansansio, e por ta shen mil i un kos. Awe mi ta dis menshoná kuater i e resto Dios tin ku yuda bo kuné pasobra si no nos no ta kaba pa awe nochi. Amen. Ban wak e promé punto. Dios ke hiba bo na un lugá di abundansia sakando bo for di un doló. Mi ta bolbe ripití, Dios ke prosesá bo for di prosesonan di dolor pa hiba bo na un lugar di abundansia. E ingenieria humano ei, ami no konosé. E ta e humaniering di humansnan. I mester konfia Dios for di su palabra ku asina e ta funshoná pa hiba nos na abundansia. Dus, ken ke abundansia? Mi ta imaginá mi tur hende. Pero isa bo man tambe pa e proseso. Bis'é, mas ku e abundansia, bis'é gloria a Dios pa e proseso tambe. Wak Salmo 66, versíkulo dies te ku diesdos. Danki na Señor. Ban les'e huntu. E ta bisa nan, Pasobra bo a pone nos na prueba. Ken a pone nos na prueba? Señor. O Dios, bo a rafiná nos manera plata ta wòrdu rafiná. Bo no ke sa kon ta rafiná plata. Na mi dis bisa bo, e ta hiba kandela. Si bo proseso ta sinti manera ai! Esei ta rafiná. Ora kandela kue bo kurpa, ruman, bo ta dispara. Claro, ta un momento di sapateá, ta un momento di ai, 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 ah, ah. Ken kier e kos ei? Pero ate aki, e ta permitié. Bo a hala nos den reda. Bo a pone un karga pisá riba nos heupnan. Thus says the Lord. Diesdos. Bo a laga hende pasa riba nos kabes. Ai, ai, ai. Pastor, mi a kere ta auto, pero awor ta. Ha? Nos a pasa dor di kandela i dor di awa. Tog, bo a hiba nos na un lugá. Di abundansia. What? Doló, pero e ingeniero di e ser humano sa kon e ta saka abundansia fe doló. I si bo no sa di e prosesonan ei, e úniko kos ku a keda ta fe den e ingeniero di e ser humano aki, Dios Todopoderoso. Ora bo ta pasando doló, sabi tambe ku bo ta bayendo na un lugá di abundansia. Pasobra esei ta bo úniko speransa. Esei ta loke ta trèk bo pa bo avansá i no keda pegá den un lugá ku yama matris. Pasobra matris ta wòrdu usá komo un lugar pa ora e ora yega di kresimiento, di, oh, sorry, di nasimentu, e, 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 e intenshon ta pa bo sali fechi den. Ami no sa ku tin un partera ku bo bisa mi ku un mama a tarda un luna pa duna lus. No, por ta bintikuater ora, kuarenta i ocho ora, pasobra si tin komplikashonnan òf kosnan asina, pero ta yega un momento ku despues di 48 ora e yu tin ku sali di un manera òf otro. Aleluya! Nos t'ei? No esei so, esei ta ta uno. Ke men, komo regla general, tur doló ta hiba mi na abundansia. Nos aki nan mi por stòp di prediká, Dios benshoná bo bai kas. Amen. Right? E di dos punto ta esaki, Dios ta siña nos ku dolor ta hiba nos na konosé Dios i e atributonan di Dios. Por ehèmpel, e pordon di Dios. Sí, dolor. Si e no bini, mi no sa ken Dios ta i mi no sa su atributonan, den e kaso aki di pordon. Por ehèmpel, ban wak Marko diesun versíkulo 25. E ta bisa nan, Ki ora ku boso ta para hasi orashon, pordoná si boso tin algu kontra un hende, pa boso Tata ku ta den shelu tambe pordoná boso trasgreshonnan. Very important. Ku otro palabra, ora Dios pordoná mi, e ta manda un porta ku ta habri i mi ta haña alkanse na dje. I si mi tin Dios, mi tin tur loke mi mester. Pero hopi di nos ta hasi orashon i nos tin algu kontra di un hende. P'esei mi por laga bo bai kas despues di e promé punto. Pasobra kinan nos tin ku papia. Hopi di nos ta ora, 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 ora i nada no ta pasa. Pero ki kon bo ke pa algu pasa si bo tin rabia kontra di un òf mas persona den bo kurason? Sí, pero pastor, bo no sa kiko nan hasi ku mi. Bo no sa kiko nan hasi ku mi. Ora mi konta bo ki nan hasi ku mi, lo bo sa. No, ami no sa nada. Loke mi sa ta e palabra di Dios. Bo ke abundansia? No ta importa kiko bo pasa den. E doló ei tin ku hiba bo pa abundansia i bo tin ku resolvé e doló ei. Si no, bo ta keda pegá den e matris. Efesionan kuater, 31 i 32 ta mustra mi kon mi tin ku pordoná. Gloria na Señor. Efesionan 4, 31 i 32 ta bisa, Laga tur amargura, laga furia, laga rabia, griteria, kalumnia. Laga e koki wòrdu kitá fo'i boso, huntu ku tur otro kos ku parse esakinan, malisia. Versíkulo 32, Sea kariñoso na lugá dje kosnan ku a wòrdu menshoná promé. Miserikordioso, kon? Pordonando otro. Kon? Meskos ku Dios den Kristu a hasié pa bo na e krus di Kalvario. Si, hey, tanten ku bo no yega i nan lubidá pordon di Dios, lubidá e abundansia ku bo tin gana di dje i nan. Pero pastor, e ta hasi doló. Sí, e ta hasi doló, pero kada bes ku tin doló, kiko bo por ferwagt despues? Sí, pero den e proseso di doló mi tin ku funshoná bon. Pasobra un yu ku keda pegá den matris no ta funshoná bon, algu ta robes. Manera e matris ei habri, supuestamente e yu mester bisa, Yes! Mi ora a yega pa bin afó. No mas den e bariga, temporada di e bariga a kaba. Nos ta ei? Awor, ban wak kon Hesus a pordoná nos for di Salmo 103, 10 te ku 12. Mi por saka boshi manera ku el a pordoná nos, pero awe spesífikamente mi ke pa bo wak esaki. I mi ke pa bo pone bo mes den e lugá kaminda Hesus mester a wak bo na e krus di Kalvario, wak kiko bo a hasi e i e mester a pordoná bo. Pasobra mi tin ku pordoná manera e a pordoná mi. Tanten mi no komprondé kon el a pordoná mi, mi no sa kon pa pordoná otro. Sí òf no? Den e boshi formanan ku el a pordoná, aki tin un. Aki e ta bisa ku Dios no a trata ku nos segun nos pikánan. E no a paga nos segun nos inikidatnan. Kuantu hende yega hasi bo kosnan inhustamente i nan a meresé por ta asta bai prizon? Por ta asta nan no meresé tin ni na bida. Pero Dios, ora e wak mi, mi hasi meskos kuné. Dikon? Pasobra e ta bisa mi, Mi no a trata ku bo manera bo meresé. Pa loke bo a hasi kontra mi, mi a trata bo bon, mi no a trata bo malu. Esei ta skibí nan. Pordoná manera Hesus a pordoná bo. Dus nunka bo no por wak bo archi dot com enemigu i keda sin pordon'é, pasobra bo a kabi lòk bo mes den e matris bisando, Mi no ta pordoná bo pa loke bo a hasi mi. Anto Dios ta bisa bo, Anto ami tampoko no por pordoná bo, pasobra bo ta supos di pordoná manera mi a pordoná bo. Mi a pordoná bo algu ku bo no meresé haña un pordon p'e, i mi ke pa bo pordoná di e mes un manera. Djesun, Pasobra mes haltu ku e shelunan ta for di tera, mes grandi su miserikordia ta pa esnan ku ta tem'é. Versíkulo 12, Mes leu ku pariba ta for di pabou. Kon leu pariba ta for di pabou? Den wiskunde nan ta usa un seña asin'aki, un ocho birá drumí. E distansia ta oneindig, nan no ta topa otro nunka. Mes leu ku pariba ta for di pabou, mes leu el a alehá nos transgreshonnan for di nos. Ku otro palabra, el a pordoná nos di tal forma pa kosnan ku nos a meresé wòrdu Fusilá p'e. El a pordoná nos di un style kaminda el a bisa, Mi no ta bai kòrda riba e kosnan aki nan mas, mes leu ku este ta for di oeste. E kos ku bo a hasi mi, mi no ta bai us'é kontra bo mes leu ku este ta for di oeste. Mi no ta bai papia rònt e kosnan ku bo a hasi ku mi, mes leu ku este ta for di oeste. Eh? I mi no ta bai pensa riba nan tampoko, mes leu ku este ta for di oeste. Ku otro palabra, you are free to go. Bo ta liber. Awor, e akto di laga nos lòs aki dor di e nivel di pordon aki, esei e kier pa nos hasi meskos. Si no, bo no ta bai wak e abundansia. Pues awenochi, di dia ku bo a nase, inkluyendo binti binti te ku awor, ken ta e hendenan ku a ofendé bo? Ken ta e hendenan ku a hasi bo daño? Ken ta tur e hendenan ku inmeresidamente tin bo ku e rabia ku bo tin den bo kurason awor aki? Dios ta bisa bo, Bo ke mi abundansia? Pordoná manera inmeresidamente mi a pordoná bo. Chan! I bo por, bo sa dikon? Den bo ta biba e Spiritu di Dios. E ta pordoná den bo gana i den bo hasí, den bo dor di bo na esnan ku a hasi bo daño. Jesus. Pordoná bo mama ku bo tata. Pordoná e abusador. Pordoná bo esposo. Pordoná bo esposa. Pordoná e ofensa di divorsio maos ku bo a pasa den. Tur separashon ta hasi doló, pero tin sierto separashonnan ku ta laga sikatrisnan, heridanan ku ta manera un hende ku suku i e herida no ta sera. Pero bo tin ku pordoná, sino bo ta keda pegá. I Dios ta bisa bo, Mi no ke mira bo pegá mas. Awor a keda na abo si bo ta bai keda pegá òf si bo ta bai drenta den abundansia di Dios. E negligensia di bo esposo o bo esposa, e abuso di bo esposo o bo esposa, e ofensanan di tur tipo di bo esposo o esposa, pordoná nan. E yu ku a neglishá bo, e aña ki nos a mira Yunan neglishá mamanan i tatanan, bisando ni pa nos mesun tin. Neglishá tata, mamanan. Pordoná. Pordoná e hefe ku a fire bo enanan, esun ku a kita bo for e trabou. Pordoné esun ku a kòrta bo oranan. Pordoné. I etsetera, i etsetera. I no bisa mi bo no por. Bo por. No bisa mi bo no tin gana. Pasobra si bo ta stima Dios, bo ta supos di tin gana. Pastor, ta asina Dios ke pa mi pordoná? Sí, pasobra el a pordoná bo mes kos. I pastor, e ke, e ke pa bo tin doló? No, a mustra bo bon kla. Dios no kier pa bo keda pegá den doló. E no ke pa bo keda pegá den e matris einan. E doló ei, el a us'é pa saka bo i tira bo den abundansia. Pero bo tin ku laga lòs. Bo mester kier sali afó. Punto number tres. Nos ta ei? Alright. Dolor tin bia ta bini pa siña nos laga lòs di kosnan bieu. Laga lòs di kosnan ku no ta funshoná mas. Laga lòs di nos ego. Laga lòs di tradishon i mi sa kiko mas. Eklesiastes tres seis ta mustra nos algu hopi importante. Ban wak e. Tin un tempu pa buska i tin un tempu pa stòp di buska. Tin un tempu pa warda kos i tin un tempu pa ku e kos tira afó. Mi ta bisa bo bai tira bo kasá afó. Hopi hende ta komprendé kosnan na nan manera, no? Matrimonio ta un pacto similar entre Cristo y su iglesia. Ami ta papiando di sistemanan bieu. Mi ta papiando di cosnan cu ta ancra na bo ego, tradicionnan, cosnan cu bo ta emocionalmente pega na nan. Cu Dios ta bisa bo yega ora pa bo laga e cosnan aki los. I tin un tempu pa bo laga e kosnan ei lòs. I e tempu ei a yega. Si no, bo ta keda pegá den e matris. Matris ta abrí pa bo sali i bo ta bisa, No, mi ta keda aki den. Mi ta fine aki den. No way. It's time to come out. Dos Korintionan 12 ta mustra nos un apòstel, apòstel Pablo, pidiendo Dios tres bia. P'e saka e sumpiña aki ku ta molesti'é. Versíkulo shete te ku dies. Pa motibu di e grandesa sobresaliente di e revelashonnan. E hòmber aki tabata tin revelashonnan sobresaliente. E hòmber aki a skibi mayoria di e bukinan di Tèstamènt Nobo. I e ta bisa pa motibu di e revelashonnan akinan ku ta sobresaliente, p'e motibu aki, pa warda mi di no bira orguyoso, pa mi no alsa mi mes, a wòrdu duná na mi un sumpiña den karni, un mensahero di Satanas, pa patas, patas, patas mi, pa warda mi di kiko? Di no alsa mi mes. Dus Dios a permiti un doló ku propósito i e hòmber ta sa di e propósito. Dios no ta hasi wega ku nos. I e ta laga bo sa pakiko. En kuanto e kos aki, mi a roga Dios no un bia, no dos bia, tres bia p'e koki wòrdu kitá fe mi. Ta yega un momento ku no mester un di kuater bia. Ta yega un momento ku mi tin ku komprondé ku e kos ki t'ei manera wema. El a bin pa keda. I su propósito ta kla. E ta pa evitá ku mi ta bai na e banda robes. Dus laga e kos los. Laga e koi bai. No keda persistí. No keda pòmp un kos ku no mester sigui wòrdu e pòmp. I Dios a kontest'é, pero e no a kontest'é den manera ku e tata kier. Tin hende ora nan no haña di Dios loke nan kier haña, nan ta rabia. Nan ta bai laga Dios, bai laga iglesia, zundra e rumannan bira un kos straño. Inkreibel! Versíkulo nuebe, Dios a bisa mi esaki despues di a pidié tres bia pa esaki sumpiña aki, sabiendo pakiko e sumpiña ta tei, sabiendo pakiko e ta tei, pasobra el a skibié promé, Mi grasia ta basta pa bo, pasobra mi poder ta wòrdu hasi perfekto den bo debilidat. Ai, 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 ai. E, e. Tin hende ora nan tende e kos ei, Mi grasia ta sufisiente pa bo? E no ta manera un kontesta akseptabel. Pero pa bo asept'é, bo a ta òf e revelashonnan sobresaliente òf bo ta bai hasi loke bo kier. Kiko bo kier? Mi ta biba ochenta, ochenta, nobenta, shen aña, the best. I despues ta eternidat. Den shelu no tin prueba mas. Den shelu no tin oportunidat di kresimiento mas. Den shelu bo no por bai hasi nada mas di loke bo por hasi aki bou. Pablo di, Bo sa kiko? Ami keda ketu. Ami laga e koi los. Ami stoi pidi Dios un kos ku el a papia ku mi kaba over di dje. Bo sa ta komprendé? Dus nos mester ta willing pa laga los. Laga los, stop! Ya? Stop di pidi un kos ku Dios a mustra bo kaba ku e tin nannan pa kuida bo. E tin nan pa bo krese di dje. E tin nan pa miba bo pa abundansia. Mi grasia ta basta pa bo, pasobra for di mi grasia mi ta bai duna bo e forsa pa bo traspasá e doló duru aki, kual ta e sumpiña ku bo ta kehando di djeinan. Tin ora Dios ta saka bo di e proseso i gloria a Dios p'esei, pero tin momentonan ku e ta bisa bo, No, amigo, mi ke pa bo krusa den dje. Mi ke pa bo pasa dor di dje. Mi ke pa bo siña konosé mi poder. Mi ke pa bo konosé mi forsa. Mi no ke pa bo saka e versíkulo i broma di dje sin sa kiko e versíkulo ta nifiká. Sufisiente predikador sin eksperensia. Dios ke predikadornan ku ta prediká nan bida. Mi gracia ta suficiente pa bo. Bo sa kiko e gracia di Dios ta? Bo por papia di e gracia di Dios? Apostel Pablo si. El a pidi tres bia pa saca esun piña fastioso ki nan. Señor di no. Mi gracia ta suficiente pa bo. For di mi gracia bo ta bai siña conoce mi poder. I wak, wak con e ta papia ki nan, ha? P'esei, gustosamente, kiko esaki ta awo? Dios a papia kuné i el a akseptá loke Dios ta hasiendo. Esaki ta madures spiritual. Otro hende no ta bisa p'esei gustosamente, no, p'esei mi ta stòp di lesa Beibel, p'esei mi no ta hasi orashon mas, p'esei mi ta bai for iglesia, p'esei mi no ke mira nada di Dios mas. Pasobra Dios no a kontestá mi manera mi tabata kier. No, e pastor inda hasi orashon bon. E pastor inda tin revelashon. Hello. Abo no tin revelashon di Dios. Abo. Kua pastor kiko? Kua ruman kiko? Kua iglesia kiko? It's you! 12 si bo ke hinka tur hende den. Ya. P'esei e ta bisa ora el haña sa, Gustosamente mi ta keda akinan manera wema, mi ta bai un kaminda. Ya. Lo mi preferá di gaba den mi debilidatnan pa e poder di Kristu por biba den mi. Ku otro palabra, mi ke wak bo forsa saká for di bo grasia operá den mi. Aleluya! Esei ta bisando. Versíkulo dies. P'esei, pa kousa di Cristo, mi tin plaser den debilidat, den insulto, den sufrimentu, den persekushon, den problema, pasobra ora mi ta débil, awe por papia. Si e no a pasa den e proseso ei, nunka e por papia kos aki. Abo, ken ta papia kos aki? Ta un hende ku a pasa den e proseso. Un hende ku no a pasa den e proseso bisa, ta loko e hendenan aki di Beibel ta? E haleluyanan aki nan a manera pèrdè skruf. No, esaki ta un hòmber ku Dios a siñ'é di su grasia kon pa manehá kandela, atversidat, doló i etsetera, etsetera. El a disi yam'é sumpiña. Es mas, eigenlik e sumpiña ta deskribí kinan, insulto, sufrimentu, persekushon, problema ku ta hasi mi débil, ku ta molestiá mi, ku ta kansá mi, pero Dios su poder ta manifestá. Aleluya! Aleluya! So e doló aki ta siña mi konfia Dios i den su poder pa karga tipo di pesonan heavy duty manera esaki dor di su grasia. Bo sa anta aki? Very good. Nos sa wak ku tin un tempu pa tur kos, laga lòs, laga lòs, laga lòs. Nos sa wak ku tin un momento ku bo tin ku komprondé kiko Dios ta hasiendo, asept'é, kana ku Dios den dje. I di tres, Hebreonan 12, versíkulo uno. Nos ta papia di laga lòs, laga lòs di piká tambe, ruman. Di dia ku bo a nase pa awor, a bira tempu pa bo laga e piká ei lòs. Pasobra si bo no laga lòs di e piká ei, bo ta keda pegá. Hebreonan 12, unu, kiko ta bisa? P'esei, komo ku nos tin un nubia asina grandi di testigunan ta rondoná nos, laga nos tambe pone un banda tur strobashon. Kua strobashon? Tur strobashon i e piká ku ta mara nos asina fásil i ku perseveransia laga nos kore e kareda ku ta poní na unda? Nos dilanti. Bo ke bai dilanti? Laga lòs. Bo ke bai dilanti? E ta bisa, Ami abo get red di e strobashonnan. Dios a hasi tur kos na e krus di Kalvario pa awe ami abo por stòp ku e alkohòl, stòp ku e droga, stòp ku pornografia, stòp di kalumniá, stòp tur kos ku ta ankra i mará na piká, un pia den un pia afó. Señor ta bisa bo, saliendo di e añanan promé i drentando den e binti 21, mi ke pa bo drenta ku tur bo dos pianan den santidat. Laga los. E piká ei a yuda bo te dia djawe? Na mi kontestá bo, Nò! I e lo no yuda bo. Den e siguiente dianan e lo bai bira pió. Pasobra Dios a sakudí tur kos e aña akí pa spièrta nos. I si ainda bo ke pa Dios manda un di dos Cristo pa muri pa bo, sinta bo warda. No tin mas Cristo pa crucifica. Si esun aki bon por respete, no tin nada mas pa bo. Tanten cu bo tin rosea, tanten cu awe yama awe, tanten cu Cristo no bin ainda, los di e pica. Mi ta papiando di e pikánan públiko na na bista di tur hende, mi ta papia foral na e pikánan skondí ku yu hende no ta wak. So di mes ta fásil pa mi haña e piká visibel. Eh? No. Foral! Esnan ku ta bin ku un kara bunita i ei tras nan skondí ku yu hende no ta wak, pero Dios sí ta wak, bo ta hasiendo bo kosnan. Los di tur e públiko, pero esun skondí tambe. Pasobra Dios ta bin bek pa un iglesia sin mancha, sin plooi. Laga los, aleluya! Gloria na Señor! Danki na Dios. E di kuater punto, nos ta serka yega final. Gloria a Dios. Ta ku doló teinan pa pone nos fe na prueba. I ora nos fe ta na prueba, e meta ta pa hala nos mas i mas serka di Señor. Si bo prueba no por hiba bo mas i mas serka di Señor, abo, ami, no ta reakshonando bon ariba e prueba ei. Si e prueba i ta hala bo mas i mas leu di Señor, no ta Dios su falta, no ta Yoende su falta. Abo no a komprondé e doló i bon. Manera bo ta pensa asina bo ta. Mi pensamentu ta bin for di mi kreensia. Mi tin ku lesa for di e palabra kiko dolor su meta ta den mi bida ora Dios ta den kontrol. Pa mi pensamentunan por hasi mi. Mi no por permití mi hasí ta saká di un pensamentu robes ku ta ankrá na un kreensia robes. Awendia nos tin demasiado informashon dor di e retnan sosial. Demasiado informashon kual mas ku mitar ta enseñansanan falso. I pakiko hende ta kai den nan kas bes tras di bes? Mas di 60% di iglesia rònt mundu no ta lesando nan palabra. P'esei bo ta kai den tur tipo di trampa ku bin bo dilanti. Prueba, e doló, e ta einan pa tèst mi fe. I mi fe ta supos di trese mi mas i mas serka di Dios. Mi fe pues no mag di tin falta den dje. Mi fe mester ta kresiendo, progresando, i e mester ta di kalidat genuino, i e mester por trese mi serka i mas serka di Dios. Kuantu ki den konosé Jòb? Job, Job di Bijbel, no Angel Job di Kòrsou, Job, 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 Job. Kuantu sa di su bòshi pruebanan ku el a pasa den? Hopi prueba hombre ke a pasa. Te ku su kasá di kuné, maldishoná Dios i muri. Asina hopi prueba. Pero na final di ter e proseso largu, duru einan, wak ke Job a bisa den Job 42 versíkulo 5. Ta tende mi a tende di bo, Señor, pero awor mi wowonan. Ku otro palabra, e dolónan aki, nan ta einan. Ami siña konosé Dios mas. Mas i mas i mas. E doló no mester kita mi fe Dios, ni hala mi mas leu fe Dios. E doló tin ku hiba mi mas profundo den dje i mas serka di dje. Pasobra ken otro lo por yuda bo den e kandela? Ken otro por yuda bo manera Sadrach, Mesach i Abednego, e di kuater persona den e fòrno ku awor a oumentá kuantu bia mas tantu? Dilanti di atversidatnan inkreibel. E kandela tabata ei den nan shete bia mas tantu, pero Shadrach, Mesach i Abednego no por a wòrdu konsumí dor di kandela, pasobra ei den nan tabata ei un di kuater personahe. Si abo, pa medio di fe, invitá na tur momento di bo bida e di kuater personahe ei kual ta Cristo Jesus, e kandeli no por konsumí bo, e kandeli no por kimá bo. Por ta bo ta keda un tiki na huma, pero bo no ta wòrdu kimá. Haleluya! Danki na Señor. M'a tende di bo. I only heard about you before, but now I have seen you with my own eyes. Now I know you. Awor mi por diserní bo bon. Ya. 1 Pedro 1, 7 te ku 9. Danki na Señor. Pa e prueba di boso fe, ku ta mas presioso ku oro ku ta peresé, anke ke ta wòrdu probá dor di kandela. Lo por resultá den alabansa, gloria i honor. Bo sa na ken? En ta skibi na papiamentu. Alabansa, gloria i honor, di mes tur honra i gloria na Dios, pero alabansa, gloria i honor aki ta pa bo, ta pa mi. Esei e ta. Esei e ta bisi nan. Ora ki ora? Cristo Jesus bin bek. Ya? Ocho. I maske boso no a mir'é, boso ta stim'é. I maske boso no a mir'é awor, ma ta kere den dje, boso ta regosihá grandemente ku goso inèkspresabel i yen di gloria. Bo sa dikon? Dor di e prueba bo a siña konosé. Den e prueba bo a siña konfi'é. Den e prueba bo a siña sper'é. Den e prueba bo a bai mete mas i mas kuné. Bo no a mir'é nunka, pero bo sa. Bo no a mir'é nunka, pero bo a mir'é ku bo wowonan spiritual. Dikon? E kandela di e prueba. E doló, e kosnan, e bòshi kosnan ku ta pasa ku nos. Di dia ku bo nase te ku awo. Hasi un inventario i reken af. Pasobra Dios ke pa bo sali di e matris ei drenta abundansia. Bo sa aki? Hañando komo resultado di boso fe e salbashon di boso alma. Wak kiko ta skibí na nan bon. Nan ta papia di, ok, bo a prediká na tur nashonnan, gloria na Dios. Aha, i kiko i kua? No, e rekompensa di bo fe ta pa bo drenta shelu. No ta interesá mi kuantu bo a prediká, no ta interesá mi kuantu biahe bo a hasi pa mi, no ta interesá mi kuantu demoño bo a saka, no ta interesá mi nada dje koni, no ta interesá mi kuantu plaka bo a traha, no ta interesá mi kuantu kas bo tin, no ta interesá mi kuantu outo bo a logra haña. Pasobra yun por drenta shelu. E úniko kos ku ta permití bo drenta shelu ta bo fe den mi. I nada no por stroba bo. Klaro, mi por montoná rikesanan den shelu, pero mi tin ku hasi e kosnan e ora ei spiritual pa nan por traspasá djaki i drenta shelu. Pero at the end of the day, mi fe den Señor ku ta wòrdu prosesá dor e prueba mester transportá mi stret den bida eterna. Ku otro palabra, e pruebanan ku mi ta pasando aden ta pa prepará mi pa bida eterna. Ta pa mi por produsí gloria pa Dios i pa resultá pa ami honra, alabansa i honor. Yes, that's what's written. Nos a kabila esei awey. Nos anda aki. Amen? Dus mi fe por ta hopi mas kompleto, perfekshoná i rafiná ora mi komprondé e propósito pakiko tin kandela, e propósito pakiko tin tur e dolónan aki. Nan dos ta bai huntu. P'esei mi ta bisa, Señor, ata bo sirbidó aki, proses'é. Proses'é. Amen. Nos tin forsa pa duna Dios aplauso awe nochi ainda. Buska Dios su direkshon p'e ministrá na nos awe nochi. Mi ta spera ku e palabra aki no ta ta dis un kos ka kishikí. Bo ta drenta bo outo, un pagara ta zona, na puu! Tur kos a sali pa bo mente. No. Mi ta spera bo ta bai kas i meditá riba e palabra aki. Mi ta spera ku bo ta kue versíkulonan aki i pasa bèk ariba nan. Wak kiko bo tin ku laga lòs. Siña komprondé e pordon di Dios. Wak kiko tur mi tin ku laga lòs. Kiko ta e kosnan ku Ya nos ta pèrdè tempu. Maginá bo si Pablo a pèrdè henter su bida ta purba lòs e sumpinan ku Dios a bisa e ta bai keda einan. Santa Kome di kimi ke men ku bo ta yega un momento bo tin ku laga lòs. Dici, pero pastor, bo ta prediká straño. No, mi ta prediká straño, mi ta prediká bo e palabra di Dios. E sumpiña no a laga Pablo. Te na su lastu rosea aki bou na mundu, e sumpiña a keda. Ku e sumpiña den su karni di, M'a lucha e bon lucha di fe. Niun momento so e no a bira alsá pa motibu di e revelashonnan sobresaliente. Dios tin revelashonnan sobresaliente pa bo i por ta tin un prueba einan ku bo ke get ready dje, pero Dios ta bisa, si mi get ready dje, mi no por usa bo mas. Dios kier kit'é, pero kiko tin mas balor, pa bo kana sin doló òf ku doló i ku revelashonnan sobresaliente? Ami ta tuma revelashon sobresaliente. Sí, pastor, bo ta sona fanátiko. Ruman, krese, krese, krese. Ban stòp di yena stul iglesia. Ban krese. Yes, let's grow. Ami no ta gusta prueba. Pero si mi wak tur e pruebanan ku mi a pasa den, kada un a trese abundansia riba su mes. I abundansia ta tambe ku ora bo ta robes, bo ta drecha loke ta robes tambe. So, No ta manera tur hende a simi algu. No, bo tambe ta hasi hende kos. I hende ta hasi manera nan kibra un skòter. I hende ta pensa, yo no fui. Aminda si fuiste i demasiado. Bo tambe ta hasi doló. Tambe ta herida hende. Oh yes. Sí, pero mi ta papia kasi. Well, bo silencio tin bia ta herida. So bo ta suppose di papia y bo no ta papia nada. Bo no ta ni di acuerdo ni den desacuerdo. Bo ta dis den neutral tira por ahí. Señor, yuda mi. Yuda mi sali di e matris aki. I si ta miedu, mi ta reprendé miedu ei fo'i nos. Si ta desapunto, mi ta reprendé desapunto ei fo'i nos. Loke sea ke ta, mi ta reprendé for di nos, pero e aña ku ta biniendo aki mi no ta bai keda atras. Mi no ta bai keda pegá. Tin un abundansia mi dilanti. I mi ta bai p'e. E dolornan aki usa nan pa saka mi dje lugá ku mi ta i hiba mi n'e lugar di abundansia. I Señor, awe mi ta pordoná manera Bo a pordoná mi, i foral esnan ku a hasi mi un dolor asina fuerte ku mi a keda Desapuntá, m'a keda afektá. Ma awe mi no ta bai keda n'e lugar di dolor aki mas, mi ta bai sali pasobra e tempu di sali a yega. Meskos inmeresidamente bo a pordoná mi, asina mi ta pordoná esnan ku a ofendé mi, esnan ku a hasi mi daño, pasobra mi ke keda liber i mi ke kura di mi heridanan. I mi ke pa bo hasi esaki meskos ku Israel a nase komo nashon den un ratu. Asina mi ta pidi bo, Señor Dios, i mi ta kis pa pordoná bo. So pordon no ta un proseso di lubidá. Pordon no ta un proseso kaminda bo rabia ta ba. Pordon ta un akto di bo boluntat. Señor a disidí pa mes leu ku este ta for di oeste, e pordoná nos. Pues bo ta hasi un desishon pa pordoná i e proseso di restaurashon, rekonstrukshon, drecha, Dios ta hasiel despues ku abo pordoná. Pasobra awor ora bo pordoná e por trese abundansia na bo. Señor, nos ta kis pa pordoná. Nos ta lòs di e amargura aki, nos ta lòs di e malisia aki, nos ta lòs di tur e kosnan aki. Pasobra nos ta papia nan for di un lugar di doló. Nos no kier ta asina mas. Nos ta pordoná manera abo a pordoná nos. Nos ta laga lòs e esposo i esposa. E divorsio mahos ei, el e ku a kous'é, mi ta pordon'é. E abuso, e negligensia, mi ta pordon'é. E yu ei, mi ta pordon'é. E ruman ei, mi ta pordon'é. E lider ei, mi ta pordon'é. E pastor ei, mi ta pordon'é. E supervisor ei, mi ta pordon'é. Mi ta pordoná. Mi no ke drenta aña nobo asina aki. Mi ta pordoná. Tin algu ku ta toká mi na tur momento pasobra e ruman aki un bia a bin serka mi un par di aña atras. Unda el a bisa, Pastor, mi kasá a muri kaba. Pero e kosnan ku el a hasi mi te ainda mi no a logra pordoná nan. Imaginá bo hende a muri kaba i ainda e ta tin e doló. Te ora i mi a bis'el, Ban pordon'é. Persona ku a bai kaba. I el a logra pordon'é. Einanan huntu nos a ora i mi ta tin e privilegio di gui'é pa e por a lòs, lòs e kasá ku ya bai kaba. Pordoná. Por tabatin laga lòs di kosnan bieu, di kosnan ku no ta funshoná mas, di bo ego, di bo tradishon. Dios ke hiba bo na algu nobo. Laga lòs na e kosnan einanan. Tin un tempu pa laga lòs, i e tempu di laga lòs ta awor, pa Dios por hiba bo den e nobo. Tin kosnan ku bo a bin ta pidi Dios, pidi Dios manera e sumpiña ku Pablo ta papia di dje. I por ta ya Dios a bisa bo, Mi grasia ta sufisiente pa bo. Akseptá su grasia. Laga lòs di insistí ku e koi tin ku bai. Dios ta usand'e pa forma bo. Aseptá pa Dios por krese bo. Aseptá pa Dios por avansá bo i pa bo por papia manera apòstel Pablo. Ma papia di laga lòs, ma bisa laga lòs di e piká tambe. Awe nochi bo sa kon i ki bo tin ku hasi pa lòs di e piká. Pa ku e pia ku ta den oskuridat tresé huntu ku e otro pia ku ta den lus. Laga lòs. I si bo fe ta na prueba, bisa Dios danki pasobra e meta ta pa e hala bo mas i mas serka di dje. Di dje, pa bo fe por ta genuino, kresiente, kompleto. Pa bo fe no tin faya, den e nomber di Hesus. Asina aki, Señor, nos ta sera e proseso, Señor Dios, promé, i nos ta habri nos kurason pa e proseso ku abo ta bai kuminsá un dis aki, den e nomber di Hesus. Nos ke gradisí bo, Señor, ku for di abundansia aki lo bo bendishoná nos matrimonionan i nos famianan. E tema di otro aña ta famia. Si bo logra yega na e lugá kaminda Dios por hiba bo den abundansia, abo i bo hogar lo sirbi Dios. Abo i bo hogar lo ta felis ku e abundansia di Dios. Ante esei ami ku mi kasá ke deseá boso pa abo i bo famia, ku ta inkluí bo matrimonio, por ta den e lugar di abundansia. Den e nòmber di Hesus. Mi ta deseá esei pa bo. Nos ta deseá esaki pa boso. Risibié den e nòmber di Hesus. No keda rabiá. Lòs. Sali. Dios tin abundansia pa bo. Stima otro ku e amor di Kristu i avansá. So Dios ke pa nos prosperá den alma, spiritu i tambe den nos físiko. Den e nòmber di Hesus. Ban duna Dios un aplauso fuerte. Aleluya! Gloria na Señor. Nos ta bai presenta nos ofrenda na Señor den momentonan aki. Gloria na Señor. Nan ten ke ushers-nan ta prepara. Mi ta bai hasi oracion. Mi ta. Lord. Asina Spiritu di Dios ta bisa. Lo and behold, Ata, I am the Lord your God. Ami ta Señor bo Dios. And the Lord is saying to you today, Señor ta bisa bo awe nochi. before you bring your tithes and offering before me, Promé ku bo trese bo ofrendanan i bo diesmo serka I mi. urge you, Mi ta urgi bo. get things right. Drecha kos. Go before your brothers. Bai dilanti serka bo Go rumannan. before your sisters. Bai serka bo ruman hòmber i Get muhernan. things in order. Drecha kuenta. I am the Lord your God. Ami ta Señor bo Dios. I know your hearts. Mi konosé bosnan kurason. I know your minds. Mi konosé bosnan mente. I even know what you do. Mi sa kiko bo ta hasi. What I say to you, Pero mi ta bisa bo. hearken diligently unto the voice of the Holy Spirit. Skucha bon na e bos di Spiritu I say Santu. to you today, Mi ta skucha, mi ta bisa bo my awe. children, my Mi children, yunan, mi yunan. in all your ways acknowledge Den me, tur bo formanan, bo kamindanan, and I rekonosé will mi. direct your path. I ami lo dirigí bo pasonan. You want to prosper, Bo ke prosperá, you want to be healthy, bo ke ta sano, you want to be strong. bo ke ta fuerte. The Lord is saying to you tonight, Señor ta bisa bo awe nochi, get your house in order. drecha bo kas. I am the Lord thy God, Ami ta Señor bo Dios. and besides me there is no other. I banda mi no tin ningun otro. I change it not. Mi no ta kambia. My people, my people. Mi pueblo, mi pueblo. He that have an ear to hear, Esnan ku tin orea pa let him hear skucha. what the Spirit of the Lord Laga say. skucha loke Spiritu di Dios ta Behold, bisa. I have spoken. Ata mi a papia, mira, mi a papia. Heaven and earth shall pass away, Shelu i tera lo pasa bai, but my word shall prevail. pero mi palabra lo I prevalesé. beseech you, I mi ta urgi bo. before you give me your offering and your Promé tithes, bo duna mi bo ofrenda i get bo it right, diesmo, that you can be blessed, drecha kos pa bo por ta and bendishoná. this house can continue to be blessed. I e kas aki por keda wòrdu bendishoná. Get things in order, say the Lord, Pone kosnan na òrdu, Dios ta bisa. because I am the Lord your God. Pasobra ami ta Señor bo Dios. I am a holy God, Mi ta un Dios santu. and without me, you can do nothing. I sin mi no por hasi nada. But I urge you Pero mi ta urgi bo to listen to the voice of the Holy pa Spirit. skucha na e vos di Spiritu Santu. I am the Lord your God, Mi ta Señor bo Dios. and with you, my people. I mi ta ku bo mi pueblo. And I want you to know I mi ke pa bo sa, that be still and know pa bo keda ketu i that sa I am God. ku ami ta Dios. All things work together for I tur kos good ta obra pa bon, to them that love pa esnan God. ku ta stima mi. I say to you, Mi ta bisa bo, they awe, that wait upon the esnan Lord ku warda riba Señor, shall renew their strength. nan forsa lo wòrdu You renobá. shall run and not be weary. Lo bo kore i lo bo no kansa. You shall walk and not faint. I lo bo kana i lo bo no My dear desmayá. children, Mi yunan, the joy of the Lord e goso di is Señor your strength. ta bo fortalesa. Rejoice, Regosihá, rejoice, regosihá, rejoice. regosihá. And again I say I un rejoice. bia mas mi ta bisa, For the Lord thy regosihá, God paso Señor bo Dios is making a way ta hasiendo un kaminda, when you habriendo think un that there kaminda, is no way. kaminda no ta parse I ku no want tin you to kaminda. know Mi ke pa bo that sa I am your father, ku ami ta bo tata. and there is nothing too hard I no tin nada muchu for duru me to do. pa ami hasi. Just obey my children. Djis obedesé mi I yunan. love you, my Mi ta children. stima boso mi So yunan. said the Lord to you tonight. Asina Señor ta bisa bo In awe nochi. Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Danki, Señor, pa bo palabra. Aleluya. Señor, danki pa tur kos. I danki pa e momento aki ku parti di nos adorashon ta gradisí bo tur loke bo a proveé, Señor Dios, den henter e aña aki. E ofrenda aki ta representá e lastu ofrenda di e aña i nos ta dun'el generosamente rekonosiendo ku abo a wak pa nos te ku akinan. Kada individuo, kada famia i vooral e kas aki. Señor, ricibi ofrenda aki for di un curason gozoso y vooral tambe un curason cu ta arrepenti caminda tin cu arrepenti y drecha cos caminda tin cu drecha cos. Tata, ricibié y multipliqué. Den e nomber di Jesus, amen y amen. Boso e ushernan ta bay cerca boso pa duna pa boso paña oportunidad di duna boso ofrenda na Señor. Danki na Dios. Gloria na Señor. Aleluya. Nos ta bendishoná? Alright. No bai kas ainda. No ta kla. Nos tin un invitado hopi speshal, nos ruman Carmichael Becker. Dun'e un fuerte aplauso. Danki na Dios. Dios a permitié pa e a yega na un produkshon masha bendishoná mes. Aleluya. I e ta bai eksponé awor aki nanan pa honra i gloria di Dios. Ruman Carmichael. Dios bendishoná bo. Danki. Danki. Danki na Dios. Bon nochi rumannan. Bon nochi rumannan. E rato ku mi a yega aki den mi a sinti mene Pastor Frank a kargá mi pa mi bai drenta binti 21 manera un sòldat. Esun ku ta sintié meskos, duna un aplauso na Señor. Señor ta impreshonante, Pastor Frank. Awe mi tabata lesa es lasesnan, Tin tempu pa tur kos. Mi ta kinan awenochi riba invitashon di Pastor Frank. Esnan ku no konosé mi, mi ta Carmichael Becker. Mi tin kuater aña bèk den e kaminda di Señor. Ora mi bisa bèk, ta pasobra mi a lanta den dje. Pero mi ke bisa boso, desobediensia ta trese konsekuensia. Ma desobedesé mi mama pa bai toka i adorá mi 27 aña pa Señor bisa mi, Bo fiesta i fo a kaba. Bin bek e kas kaminda bo a lanta. Den nomber di Pastor Gilbert i Cesar Stella, Pastor Frank i Pastora Jackie, nan ta manda saludo den nomber di henter e kongregashon di Iglesia Immanuel. 2020 pa mi tabata un aña di un tremendo prueba. Mi a pèrdè e persona mas stimá banda di mi ku tabata mi mama, pero rumannan sa kiko? Dios a siña mi kiko ki men pone bo fe na obra. Kere te final ku e ta Dios i no tin nada imposibel p'e. Pero pa nos por mira e fruto ku Pastor Frank a bisa, nos tin ku planta. I planta no ke men djis bin duna e diesmo ke ofrenda, planta ke men komo yunan di Dios nos tin ku bai planta e palabra, e Cristo Jesus ei, e speransa, e bida, e kaminda, e lus. Anto den 2021 ami ke bisa boso e ta bai ta e úniko bon Doño di trabou, ku tur loke bo dun'é un e ta multiplik'é na shen. Pastor Frank, bo ta kere? El a bisa Isaac tòg, Tur loke bo planta un, ami na bo shen. Wèl, ban p'e. Rumannan, e kanshon ki ta un inspirashon di Señor, mi no kier boso wak ami. Ami ta simplemente instrumento di Señor. E cancion ki melodia ta di Señor. El a bin un inspiracion mas di dos aña atras, pero mi no tabata sa ki pa haci cune. Pero augustus e aña aki, Señor a bisa mi, sa ki ta bay te cabe. Ora nos a cuminsa prepare, Un mainta Pastor Gilbert ta bisa mi i konfirmá mi ku esaki t'e aña ku e kansion mester wòrdu terminá i grabá. I p'esei awe tin un kansion ku yama Sembradó Mayor. Doño di kunuku a duna nos un simia. Maestro. Sembradó mayó a duna nos simia, duna nos kunuku pa nos bai plant'é. El a duna kunukero prepará e tera p'e por kosechá. Sembradó mayó a duna nos simia, duna nos kunuku pa nos bai plant'é. El a duna kunukero prepara e tera p'e por kosechá. E simia t'e palabra ku Dios Tata duna nos, pa nos bai plant'el unda ku nos bai. E kunuku ta Aruba, su isla bendishoná, ta pa nos por bai planta p'e por kosechá. Sembradó mayó a duna nos simia, duna nos kunuku pa nos bai plant'é. El a duna kunukero prepará e tera p'e por kosechá. Den palabra i Juan tres dieseis e ta bisa nos, Ken ku kere den Cristo tin bida i salbashon. E t'e bon simia ku Dios Tata duna nos, pa nos por bai planta p'e por kosechá. Sembradó mayó a duna nos simia, duna nos kunuku pa nos bai plant'é. El a duna kunukero prepará e tera p'e por kosechá. Tempu malu, tempu bon, nos tin ku planta bai pa habri kaminda p'e binida di Señor. E lo plant'e bon simia den nos kurason pa nos sigui planta p'e por kosechá. Sembradó mayó a duna nos simia, duna nos kunuku pa nos bai plant'é. El a duna kunukero prepará e tera p'e por kosechá. Danki Tata, danki p'e kunuku ku b'a duna nos. Nos lo sigui planta bo simia ku amor. E simia Cristo nos Rey Salvador. Pa nos sigui planta p'e por cosechá. Sembradó mayó a duna nos simia, duna nos kunuku pa nos bai plant'é. El a duna kunukero prepara e tera p'e por cosechá. P'e por cosechá, p'e por cosechá. Dios bendiciona boso. Dios bendiciona boso. Tene n'e palabra di Señor. Tene n'e simia importante ei den bosnan bida. N'e hobennan, Pastor Frank, un chikito n'e hobennan. Hobennan, mi ke bisa boso, honra boso mama ku boso tata. Even ku tin biaha nos por ta desakuerdo ku nan, Honra mama ku papa paso obediencia ta exitoso den e bista di Dios. Dios bendiciona boso cada un y un feliz 2021 cu e double porcion y double bendicion pa cada un di boso. Hopi danki. Gloria na Señor. Um, e ta riba YouTube, right? Sí, e ta riba YouTube caba como Sembrador Mayor. Ok, si boso por share lo ta hopi bon, boso ta bon pa e hogarnan na Aruba ricibi e bendicion di alabansa aki. Amen. Unda cu e palabra di Dios worde sembra, e ta bona. Nan conoce e palabra ei? Nan sa kico men bona si, no? E ta rindi. E ta abunda. Amen. Ruman Carmichael, hopi danki. Next time nos invita bo bin duna nos bo testimonio. Gloria na Señor. Hopi danki. Y nos tin nos mesun grupo di gaita, nos worship team, duna nan un aplauso fuerte. Aleluya. Aleluya. Anto nos ta kla pa nos sera e 2020 dunando Dios e gloria i e honra. Un poko di sabor den e ritmo di Aleluya. Gloria na bo Cristo. Esaki boso tur sabi ruman, so boso por canta duro duro. Ritmo di e tambora. Nos ta duna. wori ku nada. Bo sa dikon? Bon yená di Spiritu Santu tabata e momento ei. P'esei nos mester pa aña 2021. Si el Espíritu de Dios está en mi corazón, yo danzo como David. Ken dansa? Si el Espíritu de Dios está en mi corazón, yo danzo como David. Yo danzo, yo danzo, yo danzo como David. Yo danzo, yo danzo, yo danzo como David. Si el Espíritu de Dios está en mi corazón, yo danzo como David. Si el Espíritu de Dios está en mi corazón, yo danzo como David. Yo danzo, yo danzo, yo danzo como David. Yo danzo, yo danzo, yo danzo como David. En el altar de Dios, en el altar de Dios, el fuego está encendido. En el altar de Dios, en el altar de Dios, en el altar de Dios, el fuego está encendido. En el altar de Dios, nadie lo podrá apagar, nadie lo podrá apagar, porque el fuego del Señor en mi corazón está. Nadie lo podrá apagar, nadie lo podrá apagar, porque el fuego del Señor en mi corazón está. En el altar de Dios, en el altar de Dios, el fuego está encendido. En el altar de Dios, en el altar de Dios, en el altar de Dios, el fuego está encendido. En el altar de Dios, nadie lo podrá apagar, nadie lo podrá apagar, porque el fuego del Señor en mi corazón está. Nadie lo podrá apagar, nadie lo podrá apagar, porque el fuego del Señor en mi corazón está. Y estarás tú velando como las 10 vírgenes, y estarás tú velando como las 10 vírgenes, que a medianoche llegó el esposo, las que estaban apercibidas fueron con él. Que a medianoche llegó el esposo, las que estaban apercibidas fueron con él. Estarás tú velando como las 10 vírgenes, estarás tú velando como las 10 vírgenes, que a medianoche llegó el esposo, las que estaban apercibidas fueron con él. Que a medianoche llegó el esposo, las que estaban apercibidas fueron con él. Esnan ku ta prepará, ta anhelá su benida, amèn. Nos ta anhelando su benida. I asina ei nos lo drenta nos aña 2021. Te espero, Señor, te espero, porque tú eres lo único que tengo. Te espero, Señor, te espero, porque tú eres lo único que tengo. Cantando te alabaré, orando te esperaré, porque tú eres lo único que tengo. Cantando te alabaré, orando te esperaré, porque tú eres lo único que tengo. Te espero, Señor, te espero, porque tú eres lo único que tengo. Te espero, Señor, te espero, porque tú eres lo único que tengo. Cantando te alabaré, orando te esperaré, porque tú eres lo único que tengo. Cantando te alabaré, orando te esperaré, porque tú eres lo único que tengo. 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 Gloria na Señor. Dios meresé un mihó aplouso ku esaki, amèn? Danki na Dios. Rumannan, nos ke sera akinan. Nos no ke pa bira muchu lat, nos no ke pa ta unsafe pa boso bayendo kas. Kòrda ku nos ta den tempunan ku ainda nos tin ku ta safe, kuida, right? I komo yunan di Dios e ta bon pa dis nos bai kas, no keda hang around ku e kos einanan. Kòrda ku tin protokòlnan ku nos tin ku respetá. E virus aki ta real, mi no ta bisando ku Dios no por hasi nada kontra dje, pero mi ta dis bisa Cuida. Ya. Dios ta duna nos sano huicio pa nos us'é, laga nos cuida. Corda tene distancia, mondkapje, tur e cosnan ku nos sa caba. I cuanto ta gradici Dios cu Dios a bin ta cuida iglesia aki di tur e cosnan ei? Yes. Pasobra nos a comporta, nos a tene nos mes na e cosnan aki. Nos fecha akinan nos ke bendiciona boso pa boso Bai ku Dios su bendishon riba kaminda te na kas i habriele ku bo famia, e matrimonio, ya. Ora nos ta abriendo den un aña di famia kuminsá praktiká e kos i fecha awor kaba. Amen. Den e nòmber di Hesus. Mi sa si mi kasá ke bisa algu. Felis aña 2021. Ku Dios deramá su bendishon ariba boso i ku e plan di Dios surti den kada un di bosonan bida den 2021 kompletamente, paso su plan semper ta bon. Nunka en ta malu, semper e plan ke tin pa nos ta kosnan bon. I esei mi ta deseá pa boso den 2021. Dios bendishoná boso. I esunnan ku ta esunnan ku ta parti di e orashon di 24 ora, kòrda, Nos ta bai pasa e lista nobo i mas ku nunka nos mester keda permanesé den nos orashonnan di 24 shete. Ok? Dios bendishoná boso. Danki na Dios. Tata, nos ta sigui na bo gloria, saliendo for djaki i bayendo na nos hogarnan. Nos ta ora ku bo lo sigui kompañá nos, warda nos, foral di tur peliger, di tur insidente i aksidente. Laga den e kambio di aña, Señor, loke nos a papia keda presente na nos kurasonnan i laga nos antisipá djadumingu awo un momentu di gloria kaminda nos lo bin un bia mas i skucha di Bo loke Bo tin di bisa pa 2021, foral den e tema di famia. Tata, mi ta bendishoná huntu ku mi kasá e kongregashon speshal i pekuliar aki ku a aba konfia nos kuné. Nos ta rilis nan bou di Bo bendishon i protekshon, Tata, i ku e abundansia di Dios alkansá nan, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Dios bendishoná bosnan rikamente. Felis kambio di aña. Danki worship team, danki nos media team, nos sound team. Dios bendishoná bosnan tur rikamente i tur tambe ku ta siguiendo nos online. Blessings. Alright.